De otra parte, en la avenida Bolivariana, cerca del Parque de Belén de Medellín, cayó hacia las 12:45 de la tarde una aeronave tipo ultraliviano de placas UL-2101 que había acabado de salir del aeropuerto Olaya Herrera y se dirigía al municipio de Ayapel, Córdoba. El piloto Juan Guillermo Gallo, de 38 años de edad, murió calcinado al instante. Milagrosamente, el taxista Gustavo Ospina, de 49 años, a quien la nave le cayó encima de su vehículo, se salvó al huir antes de que se produjera la explosión. Un milagro, porque hubiera sido sobre las residencias, se hubieran presentado más desgracias. Fabián Montoya, TVO y Medellín.